Atu caan ahcun innchungkhar kong he pehtlai in a dikmi dawtnak cu ningkel lo umnak in a luat kong, a man le man lo hmuh khawh lonak cu mitcaw bantuk a si. Chungkhar a ngei cangmi kha duhnak, ngeih duhnak cu a dikmi dawtnak a si lo. Duhfah tuknak men a si. A ruang cu a man le man lo thleidan khawh ding tiang i muihnak nih a kulh chih caah a si. A dikmi dawtnak cu duhfah dawtnak he aa thleidan hringhran. Mirum fapa nih misifak minu cu a ṭhit cu duhnak mitcaw a si lo. A si a fah ah siseh, a rum ah siseh, minung vialte hi aa khat dih. Man a ngeinak a muhpiak caah a ṭhitmi a si. Duhfahnak cu thi le sa in a rami a si. A dikmi dawtnak cu thluak le thinlung in a ra an ti. Chungkhar um ko buin ningkel loin umnak zong duhfahnak mitcaw duhnak a si ko. 2 Samuel a ngan 11 a hme 2 in 18 ah David siangpahrang le Bathsheba tuanbia kan rel ahcun a dikmi dawtnak le duhfahnak bianabia pakhat kan hleidang khawh. David siangpahrang pa cu miding a si ko nain Bathsheba cungah palhnak pahnih a rak tuah. Nikhat ah David siangpahrang cu a ihkhun in a tho i inncung thlalang awng in khua a cuan lioah aa dawh ngaimi minu pakhat ti aa kholh liomi nu kha a muh tikah a lung ah a cham peng. Cu minu kong kha a hlat tikah amah cungah a dingfelmi ralbawi bumu Uriah nupi a si kha a hngalh. Sihmanhsehlaw va ngeimi nu a si ko buin Bathsheba a lak i a upa a vapa Uriah kha thihnak hmun ah a rak kuat. Hi thil sining ah hin David siangpahrang pa i Bathsheba a thinlung ah a cham pengnak hi a dikmi dawtnak kan ti kho lai maw? Va ngeimi nupi kha lak cu sualnak a si ti a hmu lomi kha a dikmi dawtnak kan ti kho lai maw? Bathsheba lak khawhnak caah a vapa Uriah kha thi seh tiah khua a khanmi cu a dikmi dawtnak kan ti lai maw? Cu thil sining ah David siangpahrang a thil tuahmi cu duhfahnak ruangah a si. Thil ṭhalo tuahnak a si tiah Baibal ah roca a ṭial. Mitcaw dawtnak a si tiah zawmtlai in a mawhphurh. David siangpahrang hrimhrim nih misual ka si tiah a sual aa ngaihchih. A dang zohchunhnak pakhat kan chim rih lai. American ram Corona ramkulh Union khuami nu Susan Smith cu va ngeimi a si i fa pahnih a ngei cangmi nu a si. Sihmanhsehlaw mah nu nih padang Fideli an timi pa kha a duh ṭhan. Fideli nih mah nu fapa nih kha ṭuanvo ka la kho lo, ngakchia hna ruangah ka ṭhit lai lo a ti i mah nu cu Fideli he aa ṭhen khawh lo caah a fale pahnih kha motor cung a chuan hna i tidil pakhat cungah tilak in a tlak hna. 1996 kum July ni 23 ni ah biaceihzung nih a sual tiah sual an phawt i ngakchiapa pahnih thahnak thih lan lo thlong an tlak tiah magazine ah a rak rel. Dawtmi caah sualnak ngei lo a chungchuak ngakchia pahnih kha a thahmi cu dawtnak kan ti kho lai maw? A man le man lo, a chia le a ṭha man a thleidan khawh lonak cu a dikmi dawtnak a si lo. Duhfahnak lawnglawng a si. Chungkhar ah dinfel lonak kha duhdawtnak a si kan ti lai maw? Dawtnak taktak a ngeimi cu chungkhar dinfelnak kha a hngalh. A kilven duhfahnak tu cu dawtnak taktak a si lo. Mitcaw dawtnak menmen a si. Mitcaw dawtnak cu palhnak tampi a tuahter ṭheo. Duhfahnak bianabia pakhat cu David siangpahrang i a fapa hrut sining kha langhter ka duh. Amnon cu Tamar an timi nute ṭhit a duh ruangah rawl ei khawh lo tiangin a rak ing. Tamar nih a duh na loin a rak ihpi hnu ahcun khalan i kan dawt tuk tiah a rak ti tawnmi nak tampi in a rak huat ṭhan. 2 Samuel a ngan pakhat a hme 16. Duhfahnak cu caan sau a nguh lo, zeicahtiah dawtnak taktak a si lo caah a si. Cucaah dawtnak dik le mitcaw dawtnak kha thleidan thiam lawngah minung cu huham an ser khawh lai i ningkel lo a palh tawnmi duhfahnak lungthin kha a uk khawh a kilven khawh lo. Chungkhar ngeichiami hna zong nih mitcaw dawtnak phun kha hrial awk a si. Duhfahnak cu ningkel loin umnak hrampi a si kan ti khawh. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmnak tampi ka ngei.